kuba umiyo mayang punna. Thagasari Dan College Manipur gi Mahiroi Singna Yamna Fajaraba Pungcholongi Mayamgi Mimangda Pangtuk Piramle Mathang asidi Thangi Thanglon Khangdragadi Thang Haibayadi Maramaduna Yamna Lukraba Maitei Ekhogidi Lan Cheppa Matamda Lanmi che maruina thang ta hitabayadi aduna kangai pakki yamna maruiba thorum ama oiba thang ta haiba adugumlaba phajagraba asingumlaba lai haktattagi senatuna laklaba yamna kangai pakki lemjenningai oiraba thang ta haiba kumai sibusu Ming tabina bagi damak ningsing jage lengthong piraksi Dan College Manipur gi Mahiroi Singna thang tagi kumai asi unna bagi damak sem sabaloi khrabani maram maduna makoi bu suthol pamatamda ahuba kuba kubiduna tung koina Manipur gi manung amasung mapanda kundaminariba ireisa singda thang tagi inon ama pibang ambo osino haibadu mayam punamakna Makoy gi mafamda bor pipiu
Agasari ngasigi sigumlaba fajakraba thang ta si miyamna yengbibada ningsinglagi yendem tharap soibum soikiba bongi maina kakkiba adugumlaba iramdam adugi athausindugi macha masuni sigi pak saurba miyamgi mafamda haikiba thangi thanglon sing mathang asidi amuk miyeng taminasi don dolo lengthok piraksi don dolo ki asigumlaba fajakraba nuai khraba thorum asibusu miyeng taminasi masi hek loibaga promen function amadi ngasige singumlaba thorum masi gi lusananaba boso thengsek piba loibaga thabalasi pangthoknanaba amuk sem sagadoini lengthok piraksi don dolo
ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯤꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯨꯕꯤꯗꯪ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯤ ꯀꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯖꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯒ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯒꯅꯤ ꯂꯣꯟ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯨꯛ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯦꯟ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ Phang photo ra. Photo phang ra ba. Merci.